Himas karsel ang mag-live-in partner na ini makalis na makuhaan ang pinagbabawal na droga sa pigkasal na bypass operation sa Zone 1 Barangay Triangulo, Naga City. 1:40 nin hapon ka nakaaging Miyerkules, Enero 15. Binisto ang mga sospek na sinda alias Kibol, 35 anyos, asin Mere Rose, 31 anyos, sari-sari store owner, kapwa residente ka naunang bita na lugar. Napabakalan kan mag-live-in partner ang nagsagi na pusher buyer na nauli sa saindang pagkakaaresto. Nakumpiska sa mga ini 8 pidasong plastic sachet na may lagunin pigtutubo na shabu na pigkakarkulong may gabat na 2.5 gramo asin nagkakantidad din 16,000 pesos. Ini po na dakot sila sa paagitang bypass operation kung saan previously nag-igawa ng transaction ini yung live-in partners kung saan ini pusher buyer na bakal po sa indaling nagkakantidad 500 pesos na pinagsususpect na shabu. Kasi after po kayan, kami na-consummate na si bypass operation, so nag-declare na po ng arrest ini sa tuyang mga operatiba. Napag-araman man na may record na sa barangay ang lalaking sospek na may kinaaraman sa illegal na droga. Naaresto sila kan pinagsararong pwersa kan Naga City Police Station 5 Intel Operatives, City Police Drug Enforcement Unit, City Intelligence Unit, Naga City Police Office, asin kan PDEA Bicol. Talaga po, nagpapadromdom kita sa sapayang mga bayan na they po ma-involve sa illegal drugs, lalo na kung ano po so, may ibang source of income man sa kita, dahil na po kita mag-involve sa illegal activities sa sooner or later, madadako po kita ang story. Sa presente, nasa kustudiya pa ka Naga City Police Station 5 ang mga sospek asin sasangatan ng kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 para sa mga baretang Tatak Bicol. Hercules Barbacena.